Eesti raamat 500 seinapannoo on avatud. Me saame sellega põhjalikumalt tutvuda, aga ma palun siia Eesti Rahva Muuseumi direktori Laura Kipperi. Aitäh! Mul on nüüd väga raske ülesanne. Te vaatate kõik pannood ja mina räägin. Võtke siis seda taustaks. Head ERMi sõbrad ja head raamatusõbrad. Mul on väga hea meel, et muuseumis tulevad sel aastal esile need paljud tähtede ja tühikute mustrid, mida on hoitud mõtteis ka kindekirju kududes. Tulevad esile ka need raamatu- ja luuleread, mis seelikumustrite värsimoodus kajavad. Raamatute ja ERMi näituste ning kogude vaheline kahekõne pakub külastajatele avastamisrõõmu ja inspiratsiooni kogu läbi selle aasta. Ma tänan ERMi nimel kõiki, kes on teinud palju tööd selleks, et külastajad saaksid osa sest sõnade, autorite, ridade ja raamatute mühinast, mis ERMi on vallutanud. Ja mille võtab hästi kokku see suurepärane ja sisukas pannoo siin meie selja taga. Aitäh teile! Mul on üks lausa veel. See aitäh oli väga kohane siin plaksutada. ERMi püsinäitusel on üheks külastajate lemmikuks keelekatel, kus keevad eesti keele murded, meie keele ilu ja mitmekesisus. Keel on seal nähtav ja katsutav, seal saab keelega mängida ja ise uusi sõnu luua. Uute sõnade, tekstide ja ridade loomine aitab meil vaadata ka otsivalt raamatu ja lugemise tulevikku, mis on meile jaoks ka raamatuaasta oluline fookus. Soovin teile kõigile ja eelkõige Eesti raamatule ja autoritele tuleviku vaatamise julgust Kalju Leppiku sõnadega. Anna meile keel, anna meile 1000 keelt, et kõneleksime ikka ja igavesti su vabaduse nimel ja su vabaduse püsimise eest. Elagu eesti keel ja Eesti raamat. Aitäh, Laura! Nüüd on aeg sõnadeks, tänusõnadeks, kiidusõnadeks. Kristina, ole hea, palun tule siia. Haridus- ja teadusminister Kristina Kallas.